Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Nyang geutanyoe muliakan Abu di Paya Pasi, Abu Julo, Abiya, Abi Blang Pauh, Abah, kemudian Abi Simpang Ulim, kemudian Abati, dan Bapak Camat dan seluruh alim-alim ulama, gurée-gurée geutanyoe nyang ka na sajan geutanyoe, dan juga seluruh para jemaah sekalian. Insya Allah, akan lôn tuan jaweueb, seubeuna jih kon tambahan. Ya, ka leungkap neujaweueb lé Abi di Beulalu, cuman sebagai tamah bacut lah. Jadi, seandainya ureuëng dihimpus ataupun dipakai silang ié, nyan kiban na wajéb seumbahyang? Seumbahyang teutap wajéb dan seumbahyang teutap sah. Teuma watée sah, na payah ulang seumbahyang nyan ataupun hana? Nyan dua boh jawaban jih. Meunyoe apabila geusut silang memang diizinkan lé dokto untuk sut silang, kemudian geusut silang geurah, geuseumbahyang teuk. Nyan adak iteubiet iék bacut, kareuna gobnyan ka meujép-jép, nyan geupeumeu'ah seumbahyang sah dan hana payah ulang seumbahyang. Hai meunyoe tanyoe ka tuha-tuha keu meunan. Watée isut silang nyan teuk kadang-kadang lheueh tarah iteubiet bacut. Nyan seumbahyang sah dan hana wajéb ulang. Sebagai bukti jih dalam kitab Hasyiah Jamal tertulis, juzuk 1 halaman 244. Wa yu'fa an qalili salisil baul, dimaafkan sedikit air kencing ureuëng meujép-jép iék. Bak pakaian geupeumeu'ah saboh titép atau dua boh titép ataupun bak balutan. Nisbah keu seumayang nyan tok. Berarti nyang seumayang teuk, laén lom payah rhah. Meunyoe seumayang nyan lheueh tarah iék bunoe, taseumayang, teungoh taseumayang iteubiet teuk saboh titép atau dua boh titép nyan geupeumeu'ah dan sah seumbahyang. Ha? Teuma meunyoe apabila ikheun lé dokto nyoe bék buka-buka ikheun, membahayakan. Ini jangan dibuka ikheun. Ini membahayakan. Watée seumbahyang ka trok, kiban cara? Nyan, silang iék sajan teuh ataupun himpus, ha? Nyan kiban cara? Teutap seumbahyang wajéb. Kemudian watée puléh eunteuk wajéb qada. Nyan seumbahyang nyan hormat watée geukheun. Sebagai dalilnya dalam kitab Majmu' juzuk 3. Nyan bab-bab najis. Meutuléh dalam kitab Majmu' ataupun Syarah Muhadzab, "Fa idza kana ala badanihi najasah ghaira ma'fuwin anha." Apabila na najis bak geutanyoe, najis iék ataupun najis ék nyang hana geupeumeu'ah lah kon darah sedikit. Wa ajaza an izalatiha, hana mungken tapeugadôh, hai hana meukeunong ié pih. Bahkan ikheun lé dokto, "Jangan cabut ini," ikheun. Ya, meunan ikheun. Nyan kiban cara? Wajaba ayyusalliya bihalihi, wajéb seumayang kiban ilakée lé keuadaan laju. Silang-silang iék nyan bék lheueh lé seumayang laju, himpus-himpus bék lheueh lé seumayang laju. Teutapi seumayang nyan adalah li hurmatil waqti, hormat watée. Maka berkesimpulan jih, meunyoe mungken lheueh tanyoe na silang nyan lheueh. Kemudian rhah iék. Kemudian nibak seurah tanyoe ka sakét meujép-jép iék, iteubiet saboh titép atau dua boh titép nyan geupeumeu'ah, boh bak badan, boh bak pakaian. Nyan nyang mungken lheueh, ibi izin lé dokto untuk lheueh. Meumikir dokto nyoe jilôh-lôh. Watée ka seuleusai eunteuk bah kamoe lheueh lagée jih. Nyoe di trok watée seumayang, seumayang laju. Nya meunan, tapi seumayang nyan hormat watée nan. Watée ka puléh singoh takada, oh ka meuninggai teuk, ka keuh, ka glah tanyoe ngon Tuhan. Ya, meunan. Cuman meunyoe lagée masalah meusambong deungon najih, Nyan cit lagée Abi dipeulalu peugah bunoe, sebagaimana na lôn teumé lam kitab Tuhfah, taculok beuneueng lam punggong dan sembahyang teuk nyan han sah sembahyang. Taculok beuneueng, berarti muphom jih, taculok benda tanyoe lagée taculok jarom bunoe lam tuboh geutanyoe, apabila memang meudarah, rayeuk meudarah nyan, bahkan meusambong meusideungon najih ataupun lagée lam silang, lam dakar geutanyoe, lam keumaluan geutanyoe, nyan meusambong, walaupun hana tatoh iék nyan ka meusambong nan. Walaupun hana tatoh iék, meuseu ban iculok silang dalam keumaluan geutanyoe, hana tatoh iék lom. Hai gohlom tatoh iék, pasai meunajih, tapi ka meusambong ngon najih nyan. Nyan tamsilan jih lagée geupeugah lé Ibnu Hajar Al-Haitami, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami rahimallahu, lam kitab Tuhfah juzuk 1, halaman 220, hana salah lôn, taculok beuneueng lam punggong geutanyoe, taseumbahyang teuk nyan hana sah. Ya, meunan. Walaupun gohlom tatoh iék. Walaupun gohlom tatoh ék, berarti cok silang culok lam keumaluan, walaupun gohlom tatoh iék, nyan teutap hana sah seumbahyang. Pakon? Karena ka meusambong ata nyan deungon najis yang tidak dimaafkan. Ya, kesimpulan, bék hana meuho kesimpulan, meunyoe sakét seumbahyang laju hana meudaleh. Ha, sabab tanyoe watée ka sakét hana seumayang lé nyan. Seumayang laju, meunyoe mungken lheueh, talheueh, tarah, adak teubiet bacut iék eunteuk hana pupus sah seumayang, hana wajéb qada. Meunyoe hai bi lheueh, seumayang laju kiban nyang mungken, hormat watée, teukeudi puléh singoh qada seumayang nyan, oh biet-biet cit hana puléh meuninggal dunia tanyoe ka glah ngon Tuhan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.